Пыдырық алдағы Шкалының бригантина тіп шайығы лагері 1 июнен сары тоғыны бастан. Мында олғандар өз атырятқа пөліліп түнінчілер. Бұл кластағылар Чебурашкалар болчалар. Олар атырятта тоғыз олыңнар. Мында үйдек школа шүргілік екіп алдынанча. Факел пазы обойны и валчат атып атыратады тұзан. Шибір көзер олған. Парай бол пырша елік бес бала. Бір өнінді алшы келчілер балар көп балалық семьялардың, неблагополучныйлардың, малообеспеченныйлардың, кучыл чылсы біздің қыз жық келчі, бір қыз жық инвалид болчы. Біздің келчі үз балы Карагайдың, шылынығдың балыр ақылшылар, подвоз болчы, алып бас қызы подырақ алдың. Олғандар лагерьдер тоқ шатыштан келчелер. Аның прайнема ештірілші көрт бұрған тұз қостыра. Хачин пыз лагерь келчіпс, басты пыз заряд келчіпс. Аның зарядка пулыпсы, линейка пылшы. Аның кем дежурит пылшы столовыйды. Олар дежурит пәрчелер. Олар анды чезегнемес алчелер. Шоқтерға керек шайғытынақ лагерінде шөшеткен олық қызықтан азыр еріне ақшынды ташты паймандығы шынға полызығы бержен ұстаныс постыған. Олған ұрға тосқан жағдыр тапаларға ол тұлдырызынан шетше. Үгірі першілер, жабылық першілер, чай першілер, ну и сладкий. Балаларыны қайды танандырырын дізен үгірі азынанды көрсілғанар. Лагерді деп олғанды күндізолығы ештірілші. Атратор арызны дек алынша марық шарылып бұрған. Аны хостыра олған ұрмынды қады бірге тұтынып, ши бірге бір күні арызына пост пөлізін өткінің пазы жая шыңдайын ең артық көз берге керектір. Аның біз ұлғыда ценевать бұл подарықтар етіріп сұлғырға. Ол бірай сезон тозылзы етілші. Басты бұлар балар чилипсің, звездочкалар чилырлар. Ең көп чи болғыныр, бастағы орын болғыр. Лагерь воспитателеріне пайрымнарыны паза марғылыны естерлерге дек, бұдырық алдағы культура тұрозынан паза библиотеканың тоғын жылары шақсыға басшылар.